di tini busung kaisa kothmani bising teke srenglayano. Alexander thuititui jorao bini bebak sengkrak rokno kobok bai hai hinui saka. Ang thuimani yagulo ani kaitham musungmani samungno norok khlaidi do. Muito narakdi abo je sake phano khlaina se nangai. Ani poilani musungma khe ani sakham naine rokno simino ani kopino balredi. Tei kaisa khe ani kopin balai simalongo thanglaiphru lama batang ani rangsak risak tei kabangma ang ajilangmani sompoti rokno sarai rubaidi. Ani kaithamni musungma khe ani kopin balai langlaiphru ani yak kongnai phataro tikhlaijak khe langlaidi. Paithakni nairikna hwnai phainai jotto kolo kotor lukurok phankarak Alexanderni o kaitham musungma rokno belai wana jaglaikha. Phiaba abono tui kebo bono kok sngrak lailia. Afro bini khasuksa sengkara khoroksa bini yak motom sui hai hinui saka. Ani bubagra ao je sake phano nini o kaitham musungma rokno bebak no khlaijak bainai. Phia tangai nung obahai wana ma singsa rokno musunglang. Afroke hama kotor rohoroi Alexander hai hinui saka. Ang o sungsani bwskango mungtham srengmung rui kalangno musungo. Ani sakham naine rokno simino ani kopin balredi hinui samakhe haise. Borok busitung sakham naine rok borokni langmano mathangai mania. Borok bo kwthuini bwskango kesen thuinai jatno mathangai nargai maya. Simalango thanglaiphru lamao rangsak risak lukhlai sarai rubaidi hinui samake haise. O rangsak risak rokno yasku bai khusik saphano ani logi tlangi manliya. Yangle oborok bebak no manna bagai ani langma kusungsa jora sabai ajikha. Phiaba tabuk thangna phurkhe mungsaphano se tlangi manliya. Borok busithung rang paisani uklogo simi khasikmani haino kwrui kwruini jora sabaima simi se klaio. Kopin phataro ani yak tikhlaijak khe tuidi hinui samakhe borokno omo busirena bagi se yak buksa khe o sungsaro phaimani yak buksa kheno o sungsani mathang phika. O kothmano khanaoi elembago suijak gwnang bepodarni kothmano moitomano. Abo wngkha luk beremsi neini bwtang tangsibani simi neujisa jorani kok. Hake bo lukurokno hai hinui saka. Sisaoi tongdi podre pod khamaimung rok bai huske tongdi. Tamni hwnkhe gwnang phano wngthung rangri bai simi borok kahamkhe tongui maya. Jisu afro orung thomano borokno saka. Gwnang khoroksa tongmani bini kheto belai khe mai hamkha. Hake bo hai hinui wansoka asuk mai kwbangma tonnani jaga se kwrui ang tabuk tamo khlainai. Bo kha bising bising hai hinui saka. Ang samung mungsa tangsiwano mai tonma nok rokno sabai kotor khe tangphirano. Arono mai bai asuk manui no tonnano. Afro ang kha bising bising hai hinui sawano talekha kahamsa bisi kabangmani bagai manui kabangma ti sawi narakha lengla tui tabuk bisogui chadi nungdi tongthokdi yangle kaitor bono hai hinui saka. Bepotarsa tini horono nung ma thuyano asuk ti sawi narakma manui rok afroke sabo mannai. Jisu hai hinui sawi kok mo thakha kaitorni thane gwnang wngyawi sakni bagai rang mai khatiwi tonnai borok bo a gwnang hai. Ao o sungsaro kwbangma phan gwnang bubagra rokno asailangkha. Borokni langma tongsak borokno bandewi phankarak phanbai sompoti segui butharui sakni gulao simino rungui ti salangkha chalangkha tonglangkha. Phiaba keboni phan molbrumni bagiya o sungsaro kebo molbrumni bagi phaya salsale
जत्तनो थैना नांनाय हामबाय काइतर जों जत्तनो कताल के हामारे थुं आमेन।